Тыр-пула акса сухаласа пӗтерсенех ҫӗр ӗҫченӗ ӑна мӗнле пуҫтарса кӗртмелли ҫинчен шухӑшлама пуҫлать. Ҫавӑнпа та хресченшӗн ҫуллахи кашни кун хаклӑ. Республикӑри 11 районта вырма пуҫланнӑ. Патӑрьелсем кӑҫал тыр-пул тухӑҫлӑхӗпе кӑмӑллӑ. Хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Тыр-пула вӑхӑтра пуҫтарса кӗртни тухӑҫа упраса хӑварма пулӑшать. Кунта вӑрлӑх пахалӑхӗ те пӗрремӗш вырӑнта, кирлӗ им-ҫампа пулӑхлатни те пӗлтерӗшлӗ. Лаврентьевсем ҫемье хуҫалӑхӗнче шӑпах та ҫак енсемпе тимлеҫҫӗ. Кӑҫалхи тупӑшпа та вӗсем кӑмӑллӑ. 300 гектара яхӑн ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче вӑй хураҫҫӗ вӗсем. Виҫӗ пӗртӑван, ял пурнӑҫне юратаканскерсем ҫак ӗҫе 5 ҫул каялла пуҫарса янӑ. Хуҫалӑхра 2 комбайн, унсӑр пуҫне тата ытти техника та ӗҫе пурнӑҫлама пулӑшса пырать. Хуҫалӑх ертӳҫи Олег Лаврентьев палӑртнӑ тӑрӑх, нумай пулмасть тырӑ типӗтмелли хатӗр те туянма май килнӗ. Паянхи куна эпир убирать тунӑ 90 гектар. Паянхи кун пирӗн урожайность в среднем 53 центнер пырать. Пӗр хирӗ пачӗ 55 центнер, вӑл сорт марафон, озимая пшеница. Кунта тӑракан хирӗ 49 центнер парать, ку безенчуски 380. Ку умӗнхи хирӗ пачӗ пире 52 центнер, вӑл безенчуски 380-ехчӗ. Ку хире кӑшкӑна сивӗ тивсе илчӗ. Ытти хуҫалӑхсем те юласшӑн мар. Карма агропӗрлешӳ те чылай ҫул ҫӗр ӗҫӗпе тимлет. Пин ытла гектар ҫӗр лаптӑк ҫинче ӗҫ хӗрӳ пырать. Кашни гектартан вӑтамран 45-50 центнер тыр-пул пуҫтарса илеҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Паянлӑха 63 гектартан кӗрхи тулӑ ҫапса илнӗ. Ҫурхи тулла пӗлтӗр 3 тонна яхӑн пуҫтарнӑ пулсан, кӑҫалхи тупӑш ытларах пуласса шанаҫҫӗ пӗрлешӳ ӗҫченӗсем. Эпир тухрӑмӑр чи малтан 26 июльте урпа ани ҫине. Урпа ани маларах пиҫсе ҫитрӗ кӑҫал. Кумекки пулманччӗ. Унчченсенче, ытти ҫулсенче яланах кӗрхи тулӑ ани ҫине тухнӑ. Ну, кӑҫал вот урпа ани маларах пиҫсе ҫитрӗ. Урпа ани ҫинче 60 гектар ҫинче ҫапса илтӗмӗр. Унта урожайность тухрӗ 47 центнер. Начар мар вӑл. Вӑл ытти ҫулхиме тӑрасрасӑн ҫӗмперех пырать. Тата ӗнтӗ ытти юлни шутлатпӑр тата лайӑхрах пулать тесе. Сӑмах май, хирте иккӗмӗш кун ҫӗнӗ комбайн мӑнаҫлӑн ҫӳрет. Карма пӗрлешӳ ӑна патшалӑх тивӗҫтерекен пулӑшупа усӑ курса туяннӑ. Тӑкаксен 40%-не бюджетран саплаштарнӑ. Ытти комбайнсем те ӗҫре шанчӑклӑ. Ҫак техникӑпа ӗнтӗ комбайнпа 24-мӗш сезон ӗҫлетпӗр ӗнтӗ эпир. Ывӑлпа ӗнтӗ миҫе эпир? Пӗр вунӑ ҫул, наверное. Ну, ӗҫӗ килӗшет мана. Ҫуллахи вӑхӑтра тырӑ пуҫтарма, ирех тӑран, каҫпаччен, хӗвел аничченех, хӑш-пӗрне каҫ пулсах каять. Ну, аван, килӗшет, кӑмӑллӑ мана ӗҫлеме. Ывӑлӗ те ашшӗне хывнӑ. Мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ ҫамрӑк комбайнер ял пурнӑҫӗ илӗртнине палӑртать. Пӗчӗкренпех комбайн ҫинче ӳснӗ. Хама мӗнле астӑватӑп, атте манӑн комбайн ҫинче ӗҫлетчӗ. Унпа пӗрле яланах 3 ҫултанпах ярӑнма хӑпараттӑмччӗ. Кайран ӗнтӗ ӳссе пынӑҫемӗн помощникӑм ларрӗ 13 ҫула ҫитсен. Халӗ вара 21-ре паянхи кунччен пӗрле ӗҫлетпӗр пӗр хирсенче. Паянлӑха Патӑрьел тӑрӑхӗнче 940 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинчен тырра ҫапса тӗшӗленӗ. Тухӑҫ 3000 ытла тонна. Пачах ҫумӑр ҫуманни ҫеҫ пӑшӑрхантарать. Ҫӗр ытла типсе кайнӑ, палӑртаҫҫӗ патӑрьелсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов.